Máthar scoil feachtarlach agus más suas bua an cheoil, tá sé éascail a feicil céir de spreag Natalie agus a dráthair Maitiú i dro seinturacht freisin. A bhí grúpa na Casaidí mar chun chur mór agan na Casaidigh, like the daddy agus an uncles, her father, an telefish nó, ten of gigs, agus dí seans agan dul her lairlo agus dí nostar couple hour agus thug sé blastú in den síl sin. Bhí siad ag sinna mar bhanach chomh maith gach íchib d'eagnach sa bhaile bheith siad ag sinna le chéile. Gach cóisir bh just deach siad a chana go dtí maidin agus just dás muid suas a géisiú le sin, so sinna nádar atá agan sinna rud a dás mar suas leis. Bhí as a gur sinna cinál rud ar bhaile an dún hain chomh maith. Nor from which ni saw it, vi Cheoil Harter and Gaoni Tamarfad, vi sessions, law brehes, I'm sure Nollaig Pairod, vi Rodeg and Ashul. Hatton and Wien of Shindlum, just for her and start some Gaoni. Chur ma hanwa her agus ma hanwa her an fame er na pashti agus gach ihe ine actually heich mwyd suus chun cwrt o chur he. Nor hwtum eich sinim na pibi just hi an sinig o'r lewr o'ch leig na o'r o'ch leig just eich sinim na tunes ar fad y fyr ols ag mwyd fech ma hanwa her fech siw gra lach nach tu gairi tersach coi gro si Tréach de géisteach lom le. Má maithar agus má bháthar Seán agus Maureen for mo d'inim ceol agus is an éireacht siúil tá aganna. Agus tá sé deas gúil an leanan agus sin le sonrú ar cheol na bannaí mén agus na dá tá siúil ag Natalie agus Maitiú agus Scoil. Ní hi bhá gúrsib taithi ar an gheol, ach gúrsib taithi ar hiel grúpa. Fyr na bheach mwyd a túr al mar hampla sa mustar, bheach sib lein agus bheach sib a bradha war an rastáit agus an ningáchi leig a bheach a ving agus an sport leig a bheagol rai agus síl, an síl a bheach a grúpa ar an mohar. Agus ta se sin le sonru orab sin ish, go teikin sib an síl sin agus ta se kina nádar hagi. Mm, legitfi. Is actually hin maachu agus na fil in kaplur a couple of bliana notes. Cuine an siad óg muid. Tá sé ina gúil an chéad lún eile gúil samacú sa cheoil, gúil samacú a bheith sinim cheoil mar grúpa, gúil samacú sa réilge, sa na hauran réilge agus stoicar bishin na chúis smógur, you know, caimidé a hort a raigadín chéad lún eile na ní bheith na bheith.